lukrokni bagui sisarmung obo haino tini krak salo belbari gobindo hall nogo tangui chanai bodolni songchajak bai obo haikeno drug chama rokno bobo haike mwthakjaknai bobo haike hai keba ya kaknai obo haino sisarmung panda khlaijaka o panda phaimanjak phaikya Enoleti President Prosenji Deborma tai tangui chanai bodolni joto adong rok phaimanjak phaikya tai lukorok phaiui khana baikya okok rokno bobo haike mwthaknai drug chama rokno tamkok saka khanainai di Dr. Professor Manik Sahaji Borobopulung O thai hinge humtoya Gobindo Hall nisni jago Belbari area o khobjak tini o jaga chung chini tangchanai bodol lengai borano invite khlaika chief guest hisabe je drug awareness je kamiam sayo jungjalo belai khino kochai tongbaikha oborokno bai ke chung thamogoi man nungbai angbai jotto yakbaksa khabaksa thansa khlai tiprasa thanchani yapri baikhai chung jahate bono muthaknani chesta khainani bagi tini phaiota Engkai obo hungke norok je o mafia rokno rommaya mani romjago kabangma officer rok bai chungbai kok sawo jodi sika hungke sadi bo jaga tong sabo phali tong obo report bang hungke belai kaham wngjago borok sekango borogo baijal bari PS ni andara boromkha o mafia no phiongna bagui kabangma borok chaitok khani khanao haifano bo yakaria bangbai kok saka usini je abo angkai yakaria disipan yakari hintong yakarak lak tangki bini abo license bai obo gothorgia milia haini bagui obo nang romkha ni sauta norok boni development khlainani purpose sungke sing borok bai borok angbai achuk phainai borokno achukmani yagalo bobo haike bo scheme no chung thepai riman state government bai ke salai riman nini agriculture tangai sanai to agri wono bisi involved bungi thango nini ajagao bai ke chung bono chubaiman nini a authority bai chung kongma sanai nangaro saya oro no tongi tongo hungkai to bai aro thang soknai soknani nangnai jagao approach chung mannai approach chung chubaiman nai haini bagai borokano rutungma mankha manmani yagola ano khatung khajakai invite khlaika tini o jagao drug awareness khlaiti obonoti bo chung development purpose ti bo kok salai nai phiaba chung kamiam sayo jara tini phainani tebo borok tongmani o borok rokno kasulai khaisi kasui nai tathani ni sikrika ni ano inform dika fungono engkai abono belai khana angkha saka o jagao chungbai chung development muthak khainan bagi phaitani ha nanga development samothago ni chongo angka haisi nang jeta unnotongnan samothago ni chongo haisi nang tiprasa hamkraini je yapri sei tongnan samothago ni chongo abo to chungjo to yapri yak baksak se khaina nangmani haya diba nangaro color bai thangi tongiya nangabo sida nangnai kebo sabon oskang 13 tariko bo BJP habai thanga norarata thangdi tamang BJP hingeba phaimia deba awareness program man bole ang susai to goi dong kai puilan simi ang khlainai ta tuma khlayang nai ba o drug edi rokno bahai ke chung sokmali man obose chung tang nai abo khani organization tani ব্যক্তিগত মতটা ka sunai rokha sab sar ka sunai rokta sab ka suka nei joratei khana ka abo chung todont investigate khainai sini bisingti nai abo olo sijak nai ta haise o drug awareness abo tini bai 15 বার চলি খাইছে 15টা জায়গা chung sajak kata যেখানে আনি প্রোগ্রাম মঙ্গ আ জায়গা আঙ্গবনো তিসাওতা হাইছে আবো তো চিনি তাবো নাংকক তংমানি তার নরং সিংমানি আবো বেলাই নাংকুকমানি কক তামবাগে গে কামিয়াম চাইরগো মানি ফাতারগো বেরাই তনি মালিয়া চাজাংনাই মানি তনি মালিয়া গবাংমা মানি কমাই তংখা ও কমামানি মানি তান কারণ একটা না কারণ যে দ্রাগ চানাই রক ফেংনাই চানাই রক বড় দৈর্য রমই মাইয়া বড় অসহ্য চানানি বাগै বড় রাং মা জিও hogui ma jikha hairong nang khana ang chong ota haise ingka chungabona mothangnan bagi ব্যবস্থা ma khainai chungjo to ya priya baksa kai obona ang ti prahani lukorno kobogota nang tag edisi hapangni sakapung khokti to saljapan pep lama se khnaya kwa je drag sanai rona chung mothaknai drag je phekjana mani sanai rona chung
বন চারিয়ে দंनाय বন সকমলनाय हिनी माने आं बंखक तेगे खनाय गता नरखे एडिसे हाबंबाय मालाय जों नायखा जे ड्राग एवारनेस तैनो सं सनामै दं दिलि खलायलाय दं आबो तो बरक बाय बंनि लिडार जेहेतु बंनि सुप्रिमो बबाय तो जों आं मालायनो कक सालाय आगिनो दङ आं बरक बाय कक क्लोज नो दङ आइ पाना 10 तारिख अगस्त आफुरन सिबि आं बाय कम्युनिकेट कार्डंखा आबुनि बागै बरक बाय कुनु कताय आबुनि परे कम्युनिकेट करि कथा आं तो जतन सावो बंनि लिडार रंना बसावो जों या प्रेसेनानि जों सुदो वालाय बुलाय तगलाय बेनिया जों उन्नत खायनानि हिंखाय अ कायसा उन्नत ताबो केबें मुङासाय दङ मनसो जों मा मथाग्रानाय अबो हंगाय बमो ड्राग एडिक फेकजांनाय माने जाय दंनाय रंना जों बाहायके सकमालमा अबसो चेष्टा मा खेगनाय आं बरंना सागाता हामबाय